Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Barbie'nin ev aksesuarlarını buzdolabını tanıtmak istiyorum. Buzdolabımızın 2 tane kapağı var. Bu kapağı açtığımızda dolabın içini görüyoruz. Dolabın içinden 3 tane aksesuar çıkıyor. Bunlardan biri bir tane süt, bir yumurta ve bir sürahi. Bu aksesuarların altında bir tane delik var. Bu delikler raflara takılıyor. Bu şekilde. Evet, arka planımız gerçek değil. Sadece bir resim. Burada sebze meyve bölümümüz var. Buraya daha önceden çıkan setlerimizden meyve ve sebzelerimizi koyabiliriz. Yan kısımda bir tane soğuk su bölümümüz var. Bu gerçek değil. Sadece bir görüntü. Alt kısımda da bir tane buzluk bölümümüz var. Bu da gerçek değil. Yine bir görüntü. Şimdi arkadaşlar ben size diğer setlerimden çıkan aksesuarlarımı göstereceğim. Diğer setlerimden çıkan bir tane sushi. Bunu ben buraya koyacağım. Bir tane içeceğim var. Bu içeceği sushi'nin yanına koyacağım. Bir tane cupcake'im. Bu cupcake'i buraya. Ve son olarak da meyve sebze bölümüne bir tane karpuz koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.